Buenas mi gente. Bueno, acá les remixo otro video de una arenadora, ya que había remixado uno hace un tiempo que tiene un montón de vistas y mucha gente piensa que es falso, que está pintando. Resulta que ese video está acelerado y entonces se ve raro, pero acá está en velocidad normal y ahí pueden ver cómo se puede despintar o decapar una madera. En este caso, creo por el título que leí de este video, es una arenadora con arena, porque también están las arenadoras de hielo seco que dicen que funcionan mucho mejor, sobre todo con la madera. Pero fíjense que no se ve prácticamente dónde cae la pintura, apenas puedes